Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan na sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, at sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaliguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imong sa tuyang mo niya na hira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang wiyaan kordero kan Diyos, wiya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang wiya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bago akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtalamkas sa naasinan sa kong kalagmaw umayan.
ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun,
An pagtubod na iwinaras mo sa imong aki si Jesucristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa muyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamipi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming mabasog, giraray kan daing sagkod na bunga, kan sa imong pagka-Diyos, na pinapaaninongon yan sa pakisumaro kan mahal mong hawak asin dugo. Ika, na nabubuhay sinagahade kay bakan Diyos Ama, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa tada asin tinagba. Ini po suporta para sa mga diocesan seminaries. Anatipon po niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 35,298 pesos and 50 centavos. Ang naambag tapos siring na oras kan misa, 6,018 pesos and 60 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,672 pesos and 50 centavos para po ini sa Basic Ecclesial Community Sunday. Ngunyan po ang Solemnity of Holy Body and Blood of Christ. Magkakaigwa po kita nin prosesyon pakatapos kaining misa. Sa mga maut po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ining mga items sa opisina. Maud bimang pong pasalamatan ng mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous, 9,300 pesos, 5,000, 1,000. Duwang anonymous sa tig 500 pesos. Duwang anonymous sa tig 300 pesos. Miguel Family, 2,000. HG and Ian Peña, 1,000. Rosalie Arcega, 500 pesos. Diyos mabalos po. So as mentioned, immediately after the Mass, magkakaigwa po kita kan pagprosesyon kan banal na Sagrado Sacramento. Diyan sana po sa may, what do you call that, Rotonda, then Rizal Street, then balik na po dikti sa Lapu-Lapu. Short procession sa pagtaon niya to nin pagpahalaga, asin pagtaonin importansya sa celebration kaining Corpus Christi. So mangyari po na sa mga aagihan, kung igwap ka munin kandila, magsindi ning kandila, asin mangurus lamang po, ta presensya ini kan sa tuyang kakurangnan na maagi sa sato. Bako sa lang si Batman o si Robin ang maagi, kundi mismong an sa tuya pong kakurangnan. I would like to encourage you, kamo po gabos na nagsimba, kung mapipwede, madali man lang, maprosesyon kita. Yeah. So, tanganing matawan yato ni halaga ining celebration kan Corpus Christi. Salamat po sa gabos na mga naglingkod sa altar, magpoon sa lectors, commentator, choir, live streamers, mass collectors, sa sinining sa tuyang mga lay ministers na ma-assist sa tuya, asin nag-serve man ngunyan, kasabay naan sa tuyang mga sakristan. Asin siyempre si Robin, si Carlo. So, salamat po sa indo. Matindog kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, ken Diyos na mamubuton na sinmaherakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Maluhod tabi ang gabos. Tantum ergo Sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui prestet